Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Puspita Kartitiana dari Akademi Keperawatan Aliklas. Di sini saya sebagai perawat dan di samping saya ada. Perkenalkan, nama saya Nur Binti Cahyani. Di sini saya berperan sebagai pasiennya dari Puspita. Dan di sini saya akan menjelaskan teknik nafas dalam dan batuk efektif itu seperti apa aja. Dan sebelum itu, like, comment, subscribe, and share. Jangan lupa menyaksikan ya. Oke, untuk langkah pertama saya akan memperkenalkan alat dan bahannya. Yang pertama itu ada bengkong atau wadah apapun. Yang kedua itu ada antiseptik. Terus kedua ada tisu. Terus ada perlak, handscoon atau sarung tangan atau sputum. Sekarang kita sputumnya pakai ini aja karena tidak ada. Misi, selamat pagi. Sebentar, sebelum itu saya pakai handscoonnya dulu ya. Sebelum itu saya praktekkan dulu ya pada saya sendiri. Praktekkan kepada Mbak, saya jelaskan dulu ya bagaimana tekniknya. Yang pertama dan kedua itu, pertama tarik nafasnya, lalu hembuskan, dan ketiga kalinya tarikan nafas lagi langsung tekan. Itu ya. Coba sama Mbak dimulai. Ada dahaknya Mbak? Ada. Bagaimana perasaan Mbak hari sekarang? Sekarang jadi udah nggak sesak lagi sih, udah mendingan. Kalau misalnya Mbak terjadi seperti itu lagi, nanti lakukan saja di rumah ya. Ya, Makasih untuk waktunya Mbak. sama-sama.